Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 21 tarík Februari 2024, budbaror hóbor. ART News. Hóboror surki. Kanun mozin no, decót táke de hétolla larait camil ówa foribó de endilla gorí hátiyar dóribolla mojbur gorér Rohingya ókkolore. Kyaukphu IDP kemot militarit golibolla loiyé list. Ekka fore háwai jaháñsor lain baade nela gola bekkún bon gorí diyé militari kounsile. Google or zoriya militari ye faida far hoi tonkid goijjé Burma Campaign for UK ye. Gaza lorai bon Security Council or faisalare veto mari inkar gorí diyé Amerika ye. Hóboror tafsil. Arakanot asé de Rohingya ókkolore Bormat táke de hétolla militarit gola foribó buli militari kounsile domki der buli maincé hoiyé. Agor militari diktetor U Thein Sein or woktot 2010 ot kanun niyalaiyé de militarir zimma ada gora foribó de kanunore yar militari lidare dostokot gorí Februarir 10 tarikor dinottí cúru gorí kanun íbare nafis goijjé. Militari zimmar kanunor zoriya awam ókkolor maze beci sinta ókkol foida ói giyé goi. Ehón noiya militari ókkolor zorurot foijjé, ek cómot Bormat táke de manúic hoi no mane de militari hókumot ókkole Arakanot táki no fare fán duñrai diyar samna gora foijjé de Rohingya ókkolore Bormat táke de manúic ókkol hoi nizor elakare nize difa goríbolla hátiyar dóra foribó, torbiyot dibo de ín hásil gora foribó buli ekka for IDP kemot nam ókkol loiyé. Maungdor elakat nojuwan ókkolore hátiyar dibo, torbiyot dibo, militari ókkolor fúañti larait camil ówa foribó hoi domki miyaiya hotá ókkol hoiyé. Endilla Budirangot farar zimmadar ókkolore militari kaunsilor biyuhat matai 18 bosóijjattí 35 bosóijja fottí faijja ókkolottí militari torbiyot hásil gora foribó. E bosór maincór nam ókkol dibolla yó hoiyé de yián házir accíl de inti ekzone midiyare ciri leki zanai diyé. Maungdor Budirangor hodún zagat lorai óiye de ere Januarir 1 tarikottí Februarir 16 tarik fán bekkúne Rohingya lorair taluk sára 42 zon nahókot mori giyé goi ar fara ókkolot 250 loti gór furat de félaiye, 20,000 loti Rohingya loraittí basibálla oinno zaga ókkolot asra luwa goi foijjé buli Rohingya Forcibly Displaced Myanmar National Representative Committee, FDMNRC r torfottí niyalaiyé de list mozin zahir óiye. Ar Rohingya ókkol Bormat táke de etolla hátiyar dóra foribó buli militari kounsile hoileyó niyalaiyé de ei kanun mozin hátiyar dóra foribó buli no hoó. Kanunot foila cúrut fottí decóitta ókkolottí mukorar goijjé de bosór bútore óile militari zimma ada gora foribó buli hoiyé. Ehón Rohingya ókkolore kanun mozin hátiyar dóra dibo no hoór, etolla kanunor hifazotir honó zomanot no tákibo. Ar hátiyar dóille ICJ ttí hókum diyé de provisional measures mozin Rohingya ókkolore hifazoti diya foribó hoiyé de yíanottí yó alga ói zaibogói buli Rohingya tojrubakar ekzone hoiyé. Yián óiye de DVB edde ART CG r report. Kyaukphu Kyauktalong Rohingya IDP kemor Rohingya ókkolore militarit golibálla Februari 19 tarikot cóoror hókumotor zimmadar militari gáñthi Kamara 542 or komandar edde fóuj ókkol zai nam ókkol loiyé goi. Namot cámil asé de ítarare militari torbiyot 2 háfta dibo de ere ura foribó hoi manúic 180 zonor list loiyé buli hifazoti mozin nam zahér no goré de listot nam asé de ekzone hoiyé. Kemot foilla bar zai militarit gola foribó hoiyé de yá Rohingya ókkole inkar goijjé, komandare nize cóoror zimmadar edde militari ókkol loi arammotta giyé buli hoiyé. Militarit gola foribó de kanun niyalai diyé de etolla no goli no faribó hoi maincór list loiyé. Kemor manúic ókkolore mailleyó marok, militarit abodon no golibó, ítara Rakhain ókkol loi bái báiyor dilla mili táki de buli hoi juab diyé. Eriyar Rohingya ókkol militaryt gola foribó de yíanot bicí dhorar ar kemor hañsé military ókkol gán mari táke de étolla dhaibar bicí muckil óiye buli hoiyé. Listot nam asé de ítarare hoñtte aái mataibó de yían military kaunsilor torfótti pakka gorí no hoó buli hoiyé. Yían óilde RFA media report. Ekkebare háwair jaáñsor lain baade gura gura foóñt ókkolor dua bon gorí nela gola abedon bon gorí diyé. Faní ar kulor rasta ókkol bon goijjé de deri óileyo ata hañsir fara ókkolottí bazar gua ókkol, besakina goróiya ókkol aizai faittó de íin uddúa bon gorí félai ehón abedon aizai nofarér. Ekkafuttí Paukto, Pungnajue, Pattorkilla, Mombra óite cóor ókkolot nizor intizam loi nize cupe cape neeli aizai faittó de foóñt ókkolo bon gorí diyé buli ekkafuttí ekzone hoiyé. Endilla foóñt ókkol, rasta ókkol bon gorí diyé de étolla maincóre ekkafua cóoror bútore fizerat golai bon gorí aijjé fán óiye, laráittí basibálla honó ekkán mehfúz zagat zaito saileyó ar zai nofaribó. Hoek din age uddúa military kaunsilor fouj ókkolore guc hábai fanír rastattí aizai faittó, ehón nofarér buli masór ham goróiya ekzone hoiyé. Ehón mas saitoyó zai nofarér, zaile nevittí bonduk maribó buli hoiyé. Endilla neli guli nofaille ekkafuar manúic ókkol keéngorí háiloi faribó buli hoi sinta gorér. Háwai jaáñsor lain kúli rakíleyó háwai jaáñs loi ekkaf aiyér de ítarare militariye dóri nizargói de étolla ekdilla mikká sailé íntiyó bon gorí diyé fán óiye. Mute ekkafot buli no, Arkanot asé de háwai jaáñsor math bekkúnot militari ókkole manúic dóri tehekí ókkol gorér. Arkanot mute ekkaf cók fuedde sandar mazé háwai jaáñsor math asé de. Yían óilde Western News or report. Google kompaniye insáni hókore kodor gorí mani zar hoileyó osol hákikotot Bormar militari fouj ókkolore mali modot gorédde Mytel, Okeba óite kompani ókkolor eplikecon ókkolore gosi estemal goríbar ijazot di raikké buli Britenot asé de Burma Campaign for UK ye gelle hailla tarik loi elan goijjé. Bormar militarire mali modot gorédde kompani ókkolor eplikecon ókkolore estemal goríbar ijazot di raikké de mamlar babote sual goijjér honó juab no dede étolla Google ore Bormar bútore insáni hókor kelaf jurum gorát mali modot gorédde hósara listot Burma Campaign for UK dhaye di raikké. Ar Google e eplikecon ókkol estemal goittó dedde ínor babote tarif nama edde tonkid nama dui dillar juab dibálla Burma Campaign UK ye Google or Artificial Intelligence, AI hoóde nokoli hucari eplikecon uggúa Gemini re duiyán sual goijjé de ere Bormar militariye decóitta ókkol camil insáni hókor jurum ókkol gorédde étolla endilla jurum ókkol gorédde Bormar militari foujolla Google or torfottí tarif nama lekíbar ói nofaribó buli hoi mafi nama lekí juab diyé. Tonkid nama lekí dibálla mutaliba goijjé de sualor baboteyó Bormar militari foujore modot gorédde eplikecon ókkolore Google e estemal goittó dedde ín Google zimma sára óiye bout miliyon Bormar awam ókkol samna gorédde mamla ókkolot Google kusóllat camil asé de yían edde Google ar Google Play Store ókkolot eplikecon ín estemal goittó dedde hárkot ín mukhalifot ókkolore sip dibálla adamamazi gora óite buniyadi insáni hókor jurum gorédde militarire hósla ar sohulot de fán óiye buli hoi AI Gemini ye juab diyé de yían Burma Campaign UK r elanot lekí. Google or AI ye onegane juab diyé de diyán juab ín sailé Google or AI Google kompanittí bera buniyadi insáni hókore aró bicí behétor buzé de étolla Google kompanir dhoóñr Sundar Pichai Bormar militari foujore mali modot gorédde eplikecon ókkolor babote íbar kompanir AI hotáre húnon sa buli Burma Campaign UK r Chief Director Mark Farmaner e hoiyé. Yían óilde Voice of America Burmese report. Hamas Israil loráit insáni hámdordilla toratori lorái bon goríbolla mutaliba goijjé dé UN Security Councilor faisalare Amerikaye geilla háilla veto estemal gorí inkar gorí diyé. Bondok ókkol azad óibar boirok ókkolot faisala yiáne muckil foida goríbo buli hoi Amerikar torfótti bahana diyé. Security Councilot 15wán dec asé dé inti Britain ekkán dece vote nodi mazé maijja táikke 13wán dece lorái bon goríbat himayoti vote di Amerikar uggúa veto inkar voteor zoriya faisala pakka gorí no fare. Gazat lorái bon goríbolla mutaliba goré dé UN Security Councilor faisala ókkolore Amerikaye tisrabar veto loi inkar goijjé dé. Manúic ókkol dái dái marat táki fare fán Gazare musolsol kobza gorí rakíbolla Amerikar vetoye háilbatti daháiye dé buli Hamasor torfótti elan goijjé. Yar age Amerikaye mukabel boyan ekkán bari diyé, yíanot toitta lorái bon gorá de bondok ókkolore eri dibar mamlare fúañti bazái di rakí insáni hámdordi modot ókkol di fare fán pabondi ókkol hátai félaibolla mutaliba goijjé. Yián óilde Voice of America report.